Dam maw Zomi, ZNTV Kalsim News tangkona panin ong muak ing. Kei ka min Cing Khan Lun hi. Tutung tangkona kong neih ding thulu teng, Tulsa khuapi ah UPC pawlpi nih kigawm in pawlpi khat in dingkhawm ta ding. Sia Chi San Mawngte innkuan Tulsa ong hawh. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. 2019 kum US gam sung Zomi High School sang manthak teng lungdampihna. US gam sung college le university sang manthak teng lungdampihna. Beng cinna munah buhci hoihte cin ding kumpi in piakhia. Chin State ah tuk sung vanpua mawtawpite kipaisak nawn lo. Tedim galdot mual viewpoint kizo ta. Tedim khuapi sung kultal kiphah beh ta ding. Saizang khuataw Ngalzang vanleng tual dingin ki-en taktak ta. Thangzang khua ah khuasat zawh kum 100 cin mualsuang phuhna kinei. Kawlgam ah H1N1 ong lang kik. Congo gam ah mi 200 kithat. Golan Heights pan Trump Heights ah kilaih ta. India le Kawlgam kipawl in gamgi siansuah ding. Motor accident na hangin Chin mi nih si. Egypt President lui Mohamed Morsi thu kikhen laitak si. US galkap 1000 Middle East kipuak beh ding. China President Xi Jinping North Korea gam va hawh. India gam ah khualum luatna hangin mi tampi si. US gam ah om theih nading a nei lote nasiatak kiman ding. Iran in US thukan vanleng kapkhiatsak. Tang Mang Muan Suang in ong nusiat dahpihna cih teng tangkona ong nei ning. ZNTV panin lungdam kohna. ZNTV nasepna mabanah a kisam banga zat theih dingin Tulsa khuapi sunga pawlpi khat ahi Tulsa UPC pawlpi in dollar 200 tawh tha pia in ma ong pangkhawm uh ahih manin ZNTV min tawh lungdamna lianpi ko le kiciamteh hi. News a kicing zaw in. Tulsa khuapi sungah UPC pawl nih kigawm in pawlpi khat in dingkhawm ta ding. Tulsa khuapi sunga om Zomi UPC pawlpi nih hong tung ding June 23, 2019 ni ciangin pawlpi khat in kigawm in biakpiakna neikhawm ta ding cih thu kiza hi. Tua a kigawm pawlpite ahih leh Zomi Revival Church International, ZRCI le Galilee Zomi UPC, GZUPC te hi-in a pawlpi lui min tuak uh nusia ding uh a, pawlpi min thak ding Tulsa United Pentecostal Church, TUPC cih min tawh kigawm in pawlpi khat suahna pawi thupi takin bawl ding sawm uh a, tua pawi sungah a kihel dingin US gam sung mun tuamtuam a UPC pawlpi teng le Tulsa khuapi sunga a om Zomi pawlpi kem sia khempeuh zong sam uh hi. Hih pawlpi khat suahna pawi ah US gam sung UPC pawlpi tuamtuam panin lungdampihna sa a gawh ding zong pawlkhat om khin hi. Hih pawlpi thak TUPC pen Reverend Suan Go Cin, Sia Cin No in pawlpi kem sia semin hong makaih ta ding cih zong kizak beh hi. Zomite sungah pawlpi kikhenna i ultunsak mahmah laitak, hih ci banga kithutuak taka kigawmna ong nei TUPC pawlpi siate, upate, pawlpi mite, Zomite ading etteh huaisa in ZNTV min tawh zahtakna lianpi i pia hi. Tulsa le USA gam Zomite sung thuthang. Sia Chi San Mawngte innkuan Tulsa hong hawh. Kawlgam bup guitar siam pen a minthang le Pasian thu um a piangthak mahmah Sia Chi San Mawngte innkuan a beisa June 18, 2019 ni-in Tulsa khuapi cidam takin hong tung thei uh a, Zomi pawlkhat in vaidawnna va nei thei uh cih thu kiza hi. Tulsa hong tam sung uh Zomite pawlpi pawlkhat ah zong hong zai ziahziah ding uh hi. Tuate ahih leh khatna Full Gospel Assembly International, FGAIM pawlpi ah June 22 nitak nai 7 pan nai 9, June 23 sun nung nai 2 pan nai 4, Myanmar Christian Church, MCC ah June 23 zingsang nai 10 pan sun 12, EBC Tulsa biakinn ah June 23 nitak nai 6 le lang pan cih bangin Pasian thugenna, lasakna, tumging tumna cihte nopcitakin ong nei ding uh ahih manin Tulsa khuapi sunga om Zomite'n tha i piak ciat ding i kihanthawn hi. EBC Tulsa pen biakinn thak ah kikhawm ta uh ahih manin biakinn thak address 4811 South 25 West Avenue, Tulsa, OK 74107. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Tulsa khuasung a om nasep kisam i om leh tulaitak nasep kilakna pawlkhat IC Bus ah zakap nai tha 17, nasep hun zingsang nai 5 pan nitaklam nai 3 le lang. Monday pan Thursday ciang khat veivei Friday ni OT om. IC Bus ah assembly mechanical nai tha 13 le sen 25, nasep hun zingsang nai 5 pan nitaklam nai 3 le lang. Monday pan Thursday ciang khat veivei Friday ni OT om. Zomi tampi nasepna mun thukbawlna nasep hun first shift zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4, nai tha 11 le sen 50. Nasep hun second shift nitaklam nai 4 le lang pan zingsang lam nai 3 le lang ciang, nai tha 11 le sen 50, Monday pan Thursday ciang khat veivei Friday ni OT om. A tunga munte bek hi loin a dang mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan zui-in nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauhdan ding tawh kisai a munah a siau nuamte adingin Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146. Online pan a siau nuamte ading www.keyjobs.com pan direct in kisiau thei a, form phi theih ngap lote ading Sia Hau Suan Khai phone number 918-000-6184 ah huhna kingen thei ding hi. 2019 kum sung US gam sung Zomi High School sang manthak teng lungdampihna. Washington DC area pan thupuak Lia Niang Zo. Khatna Pa Khai Khan Dal le Nu Cing Khan Dimte tapa Tang Kim Thian Khai, Kim Khai. Nihna Pa Lian Do le Nu Ciang Khupte tanu Lia Cing Hau Uap, Anna Lian. Thumna Pa Kam Khan Tual le Nu Vung Za Nemte tanu Lia Cing Thian Huai, Huai Lek. Lina Pa Thang Za Mang le Nu Man Lian Niangte tanu Lia Cing Hau Nem, Nem Mang. Ngana Pa Dal Ngaih Do le Nu Cing Don Kimte tanu Lia Lun Sian Cing, Cing Cing. Gukna Pa Kham Za Suan le Nu Cin Zamte tapa Tang Cin Khan Sut, Sut Tawng. Sagihna Reverend Suan Khan Mang le Sianu Niang Khan Cingte tapa Tang Pau Suan Muan, Muanpi. Giatna Pa En Ngaih Lian le Nu Niang Deih Lunte tanu Lia Cing Thawh Dim, Dim Dim. Kuana Pa Suan Za Thawn Piang le Nu Man Ngaih Liante tapa Tang Lian Biak Hung, Biak Hung. 10na Pa Saw Si Tu le Nu Niang En Cinte tapa Tang Kam Sawm Mung, Zo Mung. 11 le 12 Pa Suak Khan Thang le Nu Vung Za Nemte tanu le tapate ahi Lia Uap Cing Pau, Sui Sui le Tang Cin Lang Pau, Tang E. 13 Pa Hau Lian Kap le Nu Cing Suan Mangte tapa Tang Thang Sian Piang, Pau Piang. 14 le 15 Pa Khup Za Pau le Nu Dim Sian Zamte tanu le tapate ahi Lia Cing Lam Kim, Kim Lek le Tang Thang Mun Khual, Khual No. 16 Pa Thang Pian Khup le Nu Nem Lun Niangte tanu Lia Cing Lian Kim, Kimpi. 17 Pa Khai Khat Suan le Nu Bawi Za Nemte tanu Lia Ngun Neih Pal, Ngun No. Portland, Oregon pan thupuak Tang Gin Pian Sang, Naulak. Khat, nih, thum Pa Dai Za Khual le Nu Huai Suan Cingte tapa nih le tanu khat. Amau unau teng ahih leh khatna Tang Lang Thawn Sum, nihna Tang Luan Ong San, thumna Lia Niang Khan Suaite unau, lina Pu Vung Lian Pau le Pi Don Hau Cingte tapa Tang Khen Tup Tung. Nga le guk Pa Lang Khan Khual le Nu Cin Zam Cinte tanute ahi Lia Cing Ngaih Hau le Lia Dim Lawh Kimte unau. Sagihna, Pa SP Hau Pau le Nu Cing Khin Niangte tanu Lia Lun Sian Dim. Giatna, Pa Suan Khan Lian le Nu Cin Ngaih Niangte tanu Lia Niang Deih Lun. Kuana, Pa Cin Ngaih Suan le Nu Zam Sian Lunte tapa Tang David Mang Van. 10na, Pa Teng Han le Nu Lal Pian Mawite tanu Lia Phiu Phiu Wei Helen. San Antonio, Texas pan Pa Thang Lawh Mang le Nu Cin Lam Vungte tanu Lia Esther Suai Hoih. New Bern, North Carolina pan khatna, Pa Mang Za Khup le Nu Niang Lun Cingte tanu Lia Vung Khawm Kim. Nihna, Pa Lian Thang le Nu Dum Mate tapa Tang Lai Thang Elijah cih teng in high school gualzawhna ong ngah uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak a, a neih lai maban khempeuh uh gualzawhna ong ngah tohtoh nading thu kingetpih hi. US gam sung college le university sangman thak teng lungdampihna. Khatna, Portland khuapi a teng Pa John Tun Khan Nang le Nu Agnes Nuam En Cingte tanu Lia Margaret Zen Thuah Kim in Portland Community College panin Associate of Science in Transfer tawh lukhunel kai ong ngah hi. Nihna, Portland khuapi a teng Pa Ziona le Nu Man Suan Liante tanu Lia Lal Pian Mawi in Matthew Hood Community College panin Associate of Science in Business lukhunel kai ong ngah hi. Thumna, Portland khuapi a teng Pa SB Suan Khan Lang le Nu Luan Khan Huaite tapa Tang Pau Khan Thang in George Polk University panin BA Sociology tawh gualzawhna lukhunel kai ong ngah hi. Lina, New Bern khuapi a teng Pa Neng Hau Kim le Nu Ning Lun Cinte tanu Lia Cing San Lun in a beisa May 11, 2019 ni-in Craigville Community College panin IT GPA lukhunel kai ong ngah hi. Ngana, Kentucky State Bowling Green khuapi a teng le Revival Assembly of God, RAG pawlpi a kem sia khat ahi Reverend Stephen Khai in a beisa June ni 8, 2019 ni-in Indiana State a om Newburgh Theological Seminary sangpi panin Master of Theology, MTh lukhunel kai ong ngah hi. Tutung gualzawhna ong ngah i Zomipih khempeuh ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. Zogam thuthang. Bank cinna munah buhci hoihte cin ding kumpi in piakhia. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Bank cin sangin buhci hoihte cin ding kumpi lam pan khaici piakkhiatna Tonzang khuapi huam Suangpak Ohsuh Khumnuai khua ah a beisa June 11, 2019 ni zingsang 11 hun pawl in thupi takin kinei cih thu kiza hi. Hih khaici piakkhiatna ah kumpi zum lam pan Ulian, Tonzang Township Administrative Officer Salai Thawng le Tonzang Township palik zum pan a lian pen U Su Miat U te kihel in Sialthuazang a teng lokho mi 70 le Khumnuai khua a teng lokho mi 50, Hakha li Tuikhingzang a teng lokho mi 20 ten bank a cin sangun buhci hoih New Era namte kilogram 400 piakkhiatna kinei thei hi. Kawlgam ah Shan State khit ciang Tonzang khuapi huam ah bank cing a tam pen nihna in kigen hi. Kumpi in bank cin sangin buhci hoihte tawh khek in kicing zo le mipite nuntak khuasakna noptuam ding hi ci-in kumpite in gen hi. Chin State ah tuk sung van pua mawtawpite kipaisak nawn lo. Thupuak Pu Kham Pian Thang. Chin State sung mun tuamtuam ah a beisa June ni 6, 2019 ni a kipanin mawtaw golpite kipaisak nawn lo ahih manin Zomi mawtaw hawl tampi in haksatna tuak cih thu kiza hi. Tua a kipaisak lo van pua mawtawpite ahih leh tan 16 tung siah a pua mawtaw golte ci uh hi. Mawtaw gate neipa khat in tun mawtaw khat i puak zawh khat mawtaw nih in puak kul ahih manin van pen nidang zahin puakna lem nawn lo ci-in gen hi. Chin State ah kha li sung mawtaw pei 10 pan 12te kikhak cip ta a, mawtawpite in van pua nawn kei leh van puak man khang ding a, van puak man khang le van man a khan loh phamawh ding hi ta hi. Kum sim tuk hun simin pei 10 pan pei 12te kha li sung kikhak cip den hi, ci-in Zomi mawtaw hawlte khat in gen hi. Tedim galdot mual view puai kizo ta, thupuak Pu Kham Pian Thang. Zogam Tedim khuapi i kitangsap mahmah khat ahi galdot mual view puai mun pen Pa Nang Khai, Sezang khuami in ama neihsa leitang mipi ading a piakkhiatna hangin Tedim galdot mual view puai a kinei zo ahi hi. 2018, 2019 sum kum Tedim Municipal Budget tawh teng 250 kim tawh Zomi company khat in March kha 22 ni a kipan vaipuak la in nasep kipan a, June kha 12 ni-in lungdam huai takin kizo siang thei hi. Tedim galdot mual pen tuipi pan a sanna pi 5680 pha in Tedim Warmly Welcome signboard khen Sezang tunma kikal mawtaw lam gei pan kipai to thei pah a, kahlei cial 777 pha hi. A khung pan a taw dong pi 2500 kim pha hi ci-in contract a la company neipan gen hi. Tedim galdot mual ah ni khat in a pai mi 100 kim ta bang pha den a, mi 3000 pan 4000 bang pha khin ta ding hi ci-in Phualva FM media te tungah Zomi company nei Pu Nung Sian Tuang in gen hi. Tedim galdot mual pan khuahun sian hun in gal et leng Tonsim le Aizawl zong kimu hi ci-in kigen hi. Tedim galdot mual a om van le nate to le sawtpi a kip a kho theih nading a pai mi khempeuh in sianthona tawh panpih huaizia le kumpi budget kia kikkik lo ding ahih manin a kuama ciat in dawm in kepsiam huai mahmah ahihna ZNTV pan i kitheisak hi. Chin State ah galdot mual view puai a nei khin khuapi teng ahih leh Hakha, Thantlang, Tedim cih teng ahi hi. Tedim khuapi sung kultal kiphah beh ta ding, thupuak Pu Kham Pian Thang. 2019 June kha ni 8 ni-in lampi zum vaipuak neiten Tedim khuapi sung lamzik tungah kultal nylon kataya kiphah zawh nai lohna teng tai bangzah om lai cih tehna nei uh hi. June kha 13 ni pan 15 ni dong Tedim palik lennuai pan Sakollam Sia Thuam Go Thang te inn gei dong lamnawl teng JCB in kultal phah nading khuat khinta hi. Tedim khuapi sungah kultal a kiphah zawh nai lohna tengah a kiphah zawh nading ZCD minam innpi MPP Cing Ngaih Mang in lampi zum Pyidaungsu Wungyi U Win Khaing kiangah ngetna tungtawnin a kingah ahi hi. Tedim khuapi sung nylon kataya mipite lunggulhna tawh kituakin lungdam huai takin kingah thei kik ta ding ahih manin mipi in Pi Cing Ngaih Mang tungah lungdamna lianpi kinei hi. 2018, 19 sum kum Pyidaungsu budget tawh Tedim khuapi sung kultal falong 5 aitang kiphah ding a, tuk sung guahnuai ah kataya sekhat le kiphah ngam pak lo ding a, guahtui kankhit lam pawl kipan thei kha ding hi ci-in lampi zumten gen uh hi. Miumah naitaupi gei pan Sakollam Sia Thuam Go Thang te inn gei ciang falong 5 kiphah masak phot ding hi. 2019, 20 budget thak kipat October kha khit lam ciang kultal lampi a cian laiteng bawl nading budget hong kia kik ding a, tua hun ciang nasep maban kizom thei pan ding ci-in gen beh hi. Tedim khuapi sungah kultal lampi pen a beisa March kha 11 ni a kipan Leilum veng Forest zum khang pan Miumah veng naitaupi gei dong nasiatakin kiphah khin hi. Chin State ah kultal lampi kiphah khitna khuapi teng ahih leh Hakha, Thantlang, Falam, Tedim hi dingin kigen hi. Saizang khuataw Ngalzang vanleng tual ding ki-en taktak ta, thupuak Pu Kham Pian Thang. Falam khuapi huam Sulbung vanleng tual le Matupi khuapi huam Lailenpi vanleng tualten hong kheng in Zomiten vanleng tual ngah zo lo ding i kisak laitak Kawlgam Vice President Pu Henry Van Thio vaihawm siamna tawh Zogam Saizang khuataw Ngalzang vanleng tual kumpiten ong lamsak ta dingin kipsakna nei cih lungdamhuai thu kiza hi. Galpi nihna lai-in Mangkangten Tedim khuapi huam Saizang khuataw Ngalzang vanleng tual in a bawl khit uh ciangin gal sunga a liam a bai cinate Ngalzang vanleng tual pan India Imphal galkap zato ah puaktohna in na zang khin uh hi. U Nu hun lai-in Tedim vanleng tual ding kigen a, Tedim mawtaw nei pawlkhat in tua hun lai-in na sang zo lo uh hi. Mahsahlah kumpi hong kah hun ciangin Tedim vanleng tual ding Tualzang khuakhung ki-en himah leh huih khauh lua cih tawh mitkik hi. A beisa hun in Chin State ah vanleng tual mun khat ai piak ding Satan a mun ding a kizon lai-in Saizang khuataw Ngalzang mun vanleng tual dingin ki-en hi. Falam khuapi huam Sulbung ah mun khat, Hakha ah mun khat, Matupi ah mun khat cih bangin vanleng tual ding ki-en kawikawi hi. Tua kikal in Falamte khuazang bup kithutuak takin Peiguk mawtaw nei tengin amau mawtaw tek leinawn nading le JCB nei khempeuh in kipumpiak in sepkhiat kipan masa uh a, mundang gam tuamtuam a om Falam taten sum le pai tawh panpih ziahziah uh hi. Sulbung a vanleng tual ding uh kumpi kipsakna om nai lo himah taleh piak loh theih loh dingin ma na pang khin uh ahih manin kumpi in budget pia in vanleng tual ding kipsak hi. Tun 54% bang zo khin ta uh hi. Kawlgam sum 25 billion budget bei dingin kigen hi. Salai Isaac Khen phutna hangin Matupi ten Lailenpi Vanleng Tual Foundation khiatna 2019 kum May kha ni 4 ni-in Chin State CM Lian Luai in va nei thei a, JCB tawh vanleng tual zik nasia takin kipan ta uh hi. Hih Lailenpi Vanleng Tual US dollar teng 20 budget bei dingin kigen hi. Falam Sulbung Vanleng Tual le Matupi Lailenpi Vanleng Tual nasep pen 2020 kum a nunung pen zawh dingin ngimna nei uh hi. 2019 kum June kha 16 ni-in Naypyidaw pan vanleng tual teh ding vanleng lam ulian director te le ZCD State MP Pu Thang Khup, AD Pu Go Suan Khai, Reverend Nang Lian Kap le Tedim khuanu khuapa pan makaite pawlkhat in Tedim khuapi huam Saizang khuataw Ngalzang ah vanleng tual ding va en uh a, a sauna pi 3500 pha in estimate tungtawn in a kisuaih laitak hi a, budget beizah ding kithei nai lo ci uh hi. Ngalzang vanleng tual a hih theih nading a leitang neite tung ngetna kisam ding hi ci-in Tedim khuanu khuapa makai khat in gen hi. Vanleng tual khat a piankhiat zawh nadingin kum 3 kum 4 bang sawt thei ahih manin Tedim le Thantlang vanleng tual ding 2020, 2021 Chin State budget tawh kum khat ai kisem thei ding a, 2021, 2022 a sem ding kumpi thakte hun ah kizomto suak zo bek ding hi. Thangzang khuasat zawh kum 100 cin mualsuang phuhna kinei. Thupuak Pu Vum Hau, Munsuang. A beisa June ni 7, 2019 ni-in Thangzang khua ah khuasat zawh kum 100 cinna pawi thupi takin kibawl a, sialtal khat le ak li go in khuazang bup in an nekkhopna kinei cih thu kiza hi. Thangzang khua pen Pu Son Kam le Pu Zing Khai makai in 1920 kum in a nuai a teng tawh hong sat uh hi. Khatna Pu Khai Khua Kam Sukte, nihna Pu Son Kam Munsuang, thumna Pu Zing Khai Munsuang, lina Pu Tel Vum Munsuang, ngana Pu Lut Lang Munsuang, gukna Pu Sawm Vung Munsuang, sagihna Pu Sut Pau Munsuang, giatna Pu Lut Tuang Munsuang, kuana Pu Thang Za Dal Sukte, 10na Pu Pau Za Hau Taithul cih teng hi-in, amau teng phawk tawntung nading mualsuang zong tua ni mahin Thangzang khua sunga om Pu Son Kam huang ah phuhna kinei cih thu kiza hi. Kawlgam thuthang. Kawlgam ah H1N1 hong lang kik. A beisa January kha panin May kha dong a kiphawk kha nawn lo ahi H1N1 natna pen Kawlgam sungah hong dawk kik cih thu kiza hi. Tawng Okkalapa kumpi zato ah mi khat, Insein kumpi zato ah mi khat le Zangkong zatopi ah khat a kigawm mi thum si ta hi. Hih natna pen huih dikna pan kilawh thei nam ahih manin khuasung mihon lak i pai ciang nak le kam tuam mask thuah hamtang ding kisam hi. A diakin zato i pai ciang kisam phadiak ding hi. Hih tawh kisai-in kumpi thuneiten bel patauh luat ding hi naisam kei ci uh hi. Leitung thuthang. Congo gam ah mi 200 kithat, thupuak Pu Khawm Pau. A beisa June ni 10 pan kipan 17 ni kikal Congo gam tunglam Ituri State ah Hema le Lendu namneu nih kikal kilemlohna hangin kithah kisuamna pianga mi 200 si khin, tua sang tamzaw lai kha ding hi ci-in thuneiten gen uh hi. Golan Heights pan Trump Heights ah kilaihta, thupuak Pu Khawm Pau. Kum tampi sung Israel le a kim a pamte buaipih Golan Heights pen Trump Heights tawh kilaihta ci-in June 16, 2019 ni-in Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu in tangkokhia in Trump Heights ciaptehna mualsuang honna nei hi. A hang ahileh President Trump in Golan Heights pen Israel-te gam hi ci-in kipsakna a neihna hanga President Trump zahtakna hi ci-in genbeh hi. India le Kawlgam kipawl in gamgi siansuah ding, thupuak Pu Khawm Pau. India le Kawlgam kikal daitak a a om theih nading ngimna tawh a nihveina Operation Sunrise kici gamgi siansuahna kipan kik ding ci-in India Defence Ministry pan June 17 ni-in tangkokhia uh a, a beisa January kha sung Meitei le Nagate kisiansuah in tutung ahileh Zakhai galkap AA te kisu ding hi ci-in genkhia hi. Motor accident na hangin Chin mi nih si, thupuak Pu Khawm Pau. Indianapolis khuapi a teng U Thal Kian Lo kum 35 le U Kham Cung kum 40 te Illinois State Springfield le Bridgestone kikal Highway 67 tungah June 16, 2019 nitak nai 6 le lang hun in accident uh a, amau gel le a kitaihpih uh midang khat a munah si pah hi. A lawmte gendan in U Kham Cung mawtaw thak a lei hi a, a lei ni mah a mawtaw tawh a tuahsia ci uh hi. A kitaihpih uh ahileh Mikangte kum 69 khat ci-in palikten gen uh hi. Egypt President lui Muhammad Morsi thu kikhen laitak si, thupuak Pu Khawm Pau. Egypt gam President a sep laitak 2013 galkap in thuneihna buluahin a khumcip uh Egypt President lui le Muslim Brotherhood Party makai Muhammad Morsi June 16, 2019 thukhenna thuak dingin thukhenpa mai-ah a din laitak thakhat in tukvat a khuaphawk nawn lo ahih manin zato a puak pah uh leh na si khin ta hi. US galkap 1000 Middle East kipuak beh ding, thupuak Pu Khawm Pau. A beisa June 13, 2019 ni-in Middle East Oman tuipi tungah sathau pua Japan le Norway te tembaw-pi nih Iran hi ding upmawh pawlkhat in a na kapna hangin Middle East sung buaina ah a kisap hunhun a zat dingin US galkap 1000 puak beh dingin President Trump in order pia khin ta ci-in Defense Secretary panmun a lenpak Mr. Shanahan in June 17, 2019 ni-in tangkokhia hi. China President Xi Jinping North Korea gam va hawh, thupuak Pu Khawm Pau. China President Xi Jinping North Korea gamah gambup aiawhin June 20 pan 21, 2019 sungin va hawh a, North Korea kumpipa Kim Jong Un le a gam sunga ulian tuamtuamten vaidawnna nasiatakin nei uh hi. China kumpi pen North Korea te adingin nu bang pa banga a neih uh gam khat zong ahi hi. India gamah khualum luatna hangin mi tampi si, thupuak Pu Khawm Pau. India gam Bihar State ah khualum luatna hangin June 15, 2019 ni, ni khat sungin mi 49 si ci-in Bihar State cidamna lam thuneite in tangkokhia uh hi. Tua banah June 17, 2019 ni-in khuaklam natna nam khat tawh naupang kum 10 nuaisiah mi 103 si a, 200 val zato lum ci-in pulakkhia uh hi. Hih zato lumte sum bei teng state kumpi in sik ding ci-in tangkokhia uh hi. US gam ah om theihna a nei lote nasiatak kiman ding, thupuak Pu Khawm Pau. Maikal sung USA gam sungah kumpi phalna a nei lo guklut a a om simte nasiatakin kiman ding ci-in President Donald Trump in June 18, 2019 ni-in Twitter pan tangko khia hi. Tutung siansuahna in bangmah nei lo mipi million 1 bang nawk kha dingin kigen hi. Iran in US thukan vanleng kapkhiatsak, thupuak Pu Khawm Pau. Persian tuipi tung International Airspace sunga leng US Navy te thukan vanleng a hawlpa lo khat June 19, 2019 ni-in Iran ten kapkhiatsak ziau uh hi. Hih vanleng pen dollar million 200 man ci-in US thuneiten gen uh hi. President Trump in hih thu lauhuai mahmah hi ci phot hi. Dahpihna. US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Khup Deih Kap le Nu Niang En Lian Cingte tapa Tang Mang Muan Suang kha 2 in a beisa June 18, 2019 ni-in OKC zato panin damlohna hang tawh ong nusia in ama luanghawm zong a beisa June 19, 2019 ni-in Tulsa khuapi ah Zo Baptist Church Tulsa pawlpite makaihna tawh vuina kinei khinta cih thu kiza hi. Nauno ong nusiatna hanga a dah a kap khempeuh i biak Pasian in hehnepna bucing ong piaksak nading ZNTV in thu kingetpih hi. Tutung ZNTV pan thu tangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV ong en le tha ong pia Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Cing Khan Lun hi.